Iawn, wel, plis trwch gyda fi i Jona. A i ni'n dechrau ym mhenod 1 adnod 17. Lle mae hwnna'n swnio fel lle od i ddechrau, ond gobeithio bydd e'n ei synwyr i ni nawr. A ni'n mynd tuag at ddiwedd gweddi neu can Jona, sef adnod 9 o benod 2. Felly Jona 1:17. A threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona, a bu Jona ym mol y pysgodyn am 3 diwrnod a 3 noson. Yna, gweddiodd Jona ar yr arglwydd ei dduw o fol y pysgodyn a dweud, gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfynder ac atebodd fi. O ddyfnder lleol y gweddais a chlywais fy llais. Teflais fi'r dyfnder i eigion y môr a'r llanw yn famgylchynu. Yr oedd dy holl donau a lifeiriant yn mynd dros fy mhen. Yna dywedais, fe'n gyrwyd allan o tholwg di, sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd. Ceiodd y dyfroedd amdanaf a'r dyfnder o'm cwmpas. Clymodd y gwymon am fy mhen wrth wreiddiau'r mynyddoedd. Eithi mi lawr i'r wlad y ceiodd ei bolltiau arnaf am byth. Eto, dygaist fy mywyd i fyny o'r pwll o arglwydd fy niw. Pan deimlais fy hun yn llewygu cofiais am yr arglwydd, a daeth fy ngweddi at i'th deml sanctaidd. Y mae'r rhai sy'n addoli ei lunod gwag yn gwadu ei teyrngarwch, ond aberthaf i ti a chan o ddiolch, talaf yr hyn a addunedais i'r arglwydd y perthyn gwaredu. Amen. Iawn, wel, jyst i'n atgoffa ni te, mae Duw wedi bod ar waith ym mywyd Jona'n sicr ac ym mywyd y morwyr ym mhenod 1 os chi'n cofio. Mae Duw wedi galw Jona i fynd i i Ninive, lle drwg iawn, lle oedd pobl a dim diddordeb mewn Duw ac yn casau ac yn mynd ar ôl pobl Israel, yn ceisio eu lladd nhw, yn ceisio eu dinistrio nhw, ac eto mae Duw nawr yn dweud wrth Jona, cer i Ninive, i'r lle ofnadw yma, i gyhoeddi fy mod i i mynd i'w barnu nhw, os nag yn nhw'n troi yn ôl ac yn derbyn trigaredd. A mae Jona wedi ddim eisiau bod nhw'n profi y fath gyfle i droi at Dduw, a felly mae'n mynd i'r ochr arall y byd, os chi'n cofio, yn llythrenol ar y pryd, y known world, i Tarsus. Ac ar ôl hynny wedyn, wrth iddo fe geisio mynd, dyma Duw yn anfon storm. Storm, ac oedd e'n gweithio, os chi'n cofio, mewn sawl cyd-destun, 2 birds with 1 stone oedd y darlun fyna, os chi'n cofio, i gyflawni ei bwrpasau. Felly, tra oedd e'n gweithio i gadw Jona rhag mynd yn rhy bell, Tarsus yw rhy bell, oedd e hefyd yn gweithio trwy hynny i amlygu ei ogoniant a'i fawredd i y morwyr oedd yn y môr, yn y cwch yna hefyd. A be welson ni ar y diwedd wrth gwrs yw fod Jona, diwedd tro diwetha yna, oedd Jona yn dweud bydde well gen i fod yn farw na gwneud ewyllus Duw. Na chi beth, na chi sort of extent i gyrraedd, bod chi'n fodlon dweud taflwch fi dros ochr y cwch, bydde'n well gen i hynny na gorfod troi yn ôl a gwneud ewyllus Duw. Mae'n ddiddorol. Mae yn rhoi y morwyr mewn lle anodd iawn. Dyw e ddim yn dweud, dwi'n mynd i neidio dros ochr y cwch. Beth mae'n dweud yw, wel, os yw hwn yn mynd i ddod i ben, mae rhaid i chi daflu fi dros ochr y cwch. A beth mae'n gwneud, mae'n cornelu y morwyr yma, mewn ffordd ofnadw. Lle maen nhw yn troi rownd ac yn dweud, o arglwydd, paid a gadael i ni gael ein difetha am fywyd y dyn hwn. Na rhoi gwaed di-eog yn ein herbyn, ti yw'r arglwydd, ac rwyt ti'n gwneud fel y gwely'n dda. Na chi weddi, maen nhw'n dweud. Mae'n amazing, really. Maen nhw'n dweud, arglwydd Dduw, paid a gadael i ni farw nawr a derbyn cosb am beth mae Jona wedi gwneud. Mae wedi gwneud drwg yn dy olwg di, a mae e'n gorfodi ni nawr i
bron i weithredu yn ôl pwrpasau Duw, ond dyn ni'n trystio fod ti'n gweithredu fan hyn mewn ffordd da. Dyn ni'n trystio bod ti'n ddiw da. Felly, os mae dyma beth y ti moyn o ddiw, i ni'n mynd i daflu Jona dros ochr y cwch. A mae rhai fi wegi sy'n herio fyna. Dychmygwch y fath sefyllfa mae'r morwyr ynddo fe oherwydd tystiolaeth gwael Jona. Oherwydd caledwch Jona. Caledwch calon Jona. Bod yn lle bod e'n dweud, o fi'n mynd i owno fy mhechod, a fi'n mynd i wneud dros y cwch yn hunan. O na. Os ych chi moyn cael gwared arna, mae eisiau chi daflu fi dros yr ochr. Mae'n dal mor ben galed. Ac eto, mae nhw, gyda ychydig ffydd sydd gyda nhw, ychydig adnabyddiaeth o ddiw sydd gyda nhw fan hyn, yn gallu gweddio o arglwydd. Paid a gadael i ni gael ein difetha. Plis trigar ha. Dyn ni'n trystio yr wyt ti'n gwneud fel y gwely'n dda. Arglwydd, ni'n trystio yn dy ddaioni di fan hyn. Mae nhw'n dangos cymaint mwy o ffydd yn yr arglwydd na mae Jona fan hyn. A wedyn adnod 15 ac 16 ar ddiwedd penod 1. Yna cymer asan Jona a'i daflu i'r môr a llynyddodd y môr o'i gynnwrf. Ac ofnodd y gwir yr arglwydd yn fawr iawn gan offrymu aberth i'r arglwydd a gwneud addunedau. Be maen nhw'n profi trwy roi ei ffydd yn yr arglwydd, bod yr arglwydd yn dda, bod ei bwrpasau fe'n dda? Wel, mae'r llonyddwch yn dod wrth gwrs, mae'r arglwydd yn ateb i gweddi nhw, dyn nhw ddim yn marw, maen nhw'n cael eu cadw. A maen nhw'n nid yn unig yn dweud diolch am hynny, ond chi'n sylwi maen nhw'n gwneud addunedau. Beth yw hwnna? Maen nhw'n ymrwymo, covenant. Maen nhw'n gwneud cyfamod gyda'r arglwydd. Ni'n byw i ti nawr. Arglwydd ti'n amlwg yw y Duw go iawn. Ni'n mynd i ymrwymo i ti. Yna chi hyfryd yw sut mae Duw yn gallu tynnu rhywun o fod mewn cornel mor ofnadw oherwydd tystiolaeth gwael Jona i nawr fod yn bobl sydd wedi profi'r arglwydd, gras yr arglwydd, a nawr yn rhodio gyda'r arglwydd, yn addunedi gyda'r arglwydd. Mae hwnna'n gymaint o gysur i ni nag yw e. Yn enwedig pan ni'n meddwl, mae'n tystiolaeth ni weithiau'n gallu bod mor wael. Chi'n gallu edrych ar Jona fan hyn a mynd, Jona, ti'n idiot. Ond y reality yw, mae'n tystiolaeth ni wedi bod yn ddigon gwael cwpl o weithiau hefyd. Ac eto mae'r arglwydd yn gallu gweithio trwy hynny. Dyw'r arglwydd ddim yn dibynnu ar ein tystiolaeth ni. Ydy mae e'n dymuno bod ein tystiolaeth ni yn ein teg da o'r arglwydd wrth gwrs. Ac eto mae'r arglwydd yn gallu gweithio gweitha ein tystiolaeth gwael ni. Ond wedyn lle mae hwnna'n gadael Jona te? Ydy Jona wir yn credu mai marwolaeth yw diwedd y stori fan hyn yw ei unig opsiwn e? Mae e mor galon galed nag yw e, mae e fel petai yn profi tunnel vision ac yn dweud, wel, na fe, taflu fi dros ochr y cwch yw'r unig opsiwn fan hyn. Dyw e ddim hyd yn oed yn ystyried y syniad y gallen nhw just troi rownd, troi y cwch yn ôl, neu galw mas a gofyn i'r arglwydd i achub e. Yr unig opsiwn yw, na fe, mae rhaid i fi farw. A felly, beth cyntaf fi eisiau edrych arno yw pa obaith sydd i Jona. Mae'r gobaith yn dod trwy adnod 17. A threfnodd yr arglwydd. Trefnodd yr arglwydd. Neu, mae Beibl William Morgan yn well ar fersiynau Saesneg yn fan hyn darparodd yr arglwydd. Darparodd. But he provided, but the Lord provided yn eich fersiynau Saesneg fi'n credu, bydde fe'n dweud. Trefnodd yr arglwydd neu darparodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona. Dyna unig obaith e. Oherwydd mae e'n profi sefyllfa diddorol iawn. Mae wedi dweud taflwch fi dros ochr y cwch, ond mae rhywbeth diddorol yn digwydd rhwng y cwch a gwaelod y môr. Mae'n newid i feddwl. Mae'n newid i feddwl. Sylwch yn y weddi beth mae e'n dweud. Gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfynder. Be sydd wedi digwydd i'r Jona yma oedd mor hyderus bod e'n barod i gael ei daflu dros ochr y cwch. Be sydd wedi digwydd i'r big man oedd yn dweud, fi'n barod i farw, bydde well gen i farw na gorfod wynebu, na gwneud ewyllus Duw. Wel, mae wedi cael ei dorri. Mae wedi cael ei newid, mae wedi cael ei dynnu i lawr. Gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder ac atebodd fi, o ddyfnder lleol y gweddais a clywais fy llais.
Chi'n gweld beth sy'n digwydd? Pan mae'n wynebu reality bod heb obaith yn y byd a wynebu marwolaeth, pan mae wir yn cyrraedd y pwynt lle mae'n gweld, this is it, mae pethau'n newid. Mae pethau'n newid. Sylwch beth mae'n dweud o adnod 1 i 6 fi'n credu yw e. Gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder ac atebodd fi, o ddyfnder lleol y gweithais, a chlywais fy llais. Teflais fi'r dyfnder, so mae'n dweud, Duw, ti sydd wedi taflu fi'r dyfnder, i eigion y môr, depths of the sea, a'r llanw yn fy amgylchynu. Yr oedd dy holl donau a ddifeiriant yn mynd dros fy mhen. Yna dywedais, fe'm gyrwyd allan o tholwg. Dwi wedi cael fy ngyrru allan o dy olwg. Sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd. Ceiodd y dyfroedd amdanaf a'r dyfnder o'n cwmpas. Clymodd y gwymon am fy mhen wrth wreiddiau'r mynyddoedd. Eithi mi lawr i'r wlad y ceiodd ei bolltau arnaf am byth. Dyna mae Jona'n profi. The bottom of the barrel, fel petai. Cyrraedd pwynt lle mae'n sylweddoli, dwi wedi mynd yn rhy bell fan hyn. Dwi wedi pwysio Duw yn rhy bell. A dyna yw beth dwi'n credu sydd wrth fôn beth mae Jona'n meddwl fan hyn. Beth mae Jona wedi bod yn meddwl yw allai gael get away gyda peidio gwneud ewyllus Duw, ond os yw e'n fodlon maddau i pobl Ninive, fi'n siŵr yn y diwedd wneith e faddau i fi. Ond yn sydyn mae'n profi mae Duw wedi gwthio fi allan o'i bresenoldeb. Mae wedi dweud, dwi wedi gwneud gormod fan hyn. Digon yw digon. Ac ar waelod y môr mae'n sylweddoli, dwi wedi mynd yn rhy bell. Dwi wedi herio Duw gormod. Chi'n gweld, as much as mae e'n dweud, dwi'n fodlon cael fy ngwthio dros ochr y cwch. Oedd e ddim wir yn credu hwnna. Oedd e ddim wir yn credu bydde Duw yn gorfodi hynny. Oedd e'n meddwl, geith e'r prif arall falle. Bydd Duw falle'n rhoi cyfle arall iddo fe. Ond pan mae'n sylweddoli bod e wedi mynd yn rhy bell, beth yw ei unig obaith e? Galw mas ar yr arglwydd. A fi'n siŵr byddwn ni gyd yn gwneud yr un peth, yn iste ar waelod y môr, yn boddi, ar fi'n colli consciousness, does dim gobaith arall. Yn rili diddorol, oedd fideo wedi dod lan ar bydd fi fel news app ar y ffôn. 2 beth sydd wedi dod lan wythnos diwetha. Un oedd morfil yn llyncu person, so os nath chi weld e. Mae hwnna'n ddiddorol, nath e boi ni fe mas yn syth wedyn. Peidiwch y phoeni. Peth arall wedyn, oedd boi oedd yn pysgota yn Seland Newydd, fi'n credu mae ddodd e, ac oedd siarc wedi dod tu ôl iddo fe. Chi'n gwybod beth nath e? Yn rili diddorol. Wel, oedd e'n rhegi lot yn anffodus, ond wrth iddo fe sylweddoli fod Great White Shark yn dod tu ôl iddo fe, a fe mewn paddleboard bach yn pysgota, nath e ddweud, just mas, keep me safe. Keep me safe. Keep me from being eaten. Pwy oedd e'n galw ar? Chi ddiddorol yn dweud, bydd e'n galw mas, achub fi. Ar bwy? Oedd e'n sylweddoli ar y pwynt yna bod e'n hollol ddiamadferth, helpless. Oedd e angen gras, help o rwle. A mae'r un peth yn wir gyda Jona fan hyn. Wrth i ni feddwl am yr hanes yma, fel arfer, y pysgodyn yw star of the show, ynddo fe? Y pysgodyn mawr. Pawb yn meddwl am Jona a'r morfil neu'r pysgodyn mawr. Hwna yw'r wirth fawr fan hyn. Ond mae'r wirth fawr yn dod cyn hynny, yn fy marn i. Y wirth fawr yw fod Duw yn ateb gweddi Jona. Achos mae mor anheiddiannol. Mae wedi herio Duw i'r fath raddau, mae wedi cyrraedd pwynt lle, mae e'n heiddi marw. Ac eto mae'r arglwydd, hyd yn oed cyn bod e'n cyrraedd gwaelod y môr, mae'n dweud wrthyn ni'n adnod 17, fod yr arglwydd wedi trefnu, wedi darparu morfil i'w achub e. Achos mae'n adnabod calon Jona, mae'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ac oedd e'n gwybod y bydde angen rhywbeth i achub Jona pan fydde fe'n dod. Yn yr un ffordd ag mae'r arglwydd wedi darparu'r arglwydd Iesu o'r dechrau ar ein cyfer ni, achos oedd e'n gwybod beth fydde angen arno ni.
Oedd e'n gwybod, mae'n gwybod popeth. Nid damwain, nid adwaith yw'r arglwydd Iesu i'n pechodau ni, ond bwriadau yw o'r dechrau, achos mae'n gwybod sut bobl oedden ni'n mynd i fod. Bod angen achubiaeth arno ni. Mae hwnna'n dystiolaeth i ras yr arglwydd, a grym yr arglwydd yn gallu darparu ar gyfer pob angen. Fel wedys i, adnod 3, mae'n dweud, fe'n gyrrwyd allan o'th olwg. Mae'n sylweddoli bod yna rhywbeth wedi newid fan hyn. Mae wedi mynd yn rhy bell. Tybed ydych chi wedi cyrraedd y pwynt yna yn eich bywydau chi, bod chi wedi mynd yn rhy bell, bod chi'n sylweddoli bod chi tu fas i gymdeithas gyda'r arglwydd. Os ydych chi, dim ond un gobaith sydd, galw ar yr arglwydd. Galw mas, arglwydd, achub fi, fel mae Jona yn gwneud fan hyn. Galw mas. Oedd un commentator yn dweud am sefyllfa Jona fan hyn, y ffordd bydde fe'n disgrifio fe oedd total abandonment. Dyna beth mae'n profi ar waelod y môr. Hynny yw, mae ar ben ei hunan heb unrhyw obaith, heb dduw yn y byd, falle byddech chi'n dweud math o beth, fel Effesiau 2. Ac ar y pwynt yna, mae'n sylweddoli, dwi angen galw mas. Mae wedi cael ei ddarostwng. Ond sylwch, mae'n cael ei ddarostwng, nid cael ei chwalu. Cael ei ddarostwng mwyn cael ei ddyrchafu mae e. Mwyn iddo fe adnabod yr arglwydd go iawn, dilyn yr arglwydd, fel y dyle fe, a nid arglwyddiaethu ar ei fywyd ei hunan. Mae e wedi bod yn eilyn addoli. Mae wedi bod yn addoli ei hunan. Fe sydd yn y canol, fe yw Duw ei fywyd e, hyd y pwynt yma. Nid Duw. A dyna'r broblem. Mae'n cyfeirio at hynny nes mlaen a ddewn ni at hynny mewn munud. A dyna sydd yn digwydd fan hyn, mae'r arglwydd yn gweithio ar ei galon e, i'r fath raddau nes bod e'n gorfod dweud, dwi wedi bod yn eilyn addoli, dwi wedi bod eisiau bod yn ddew ar fy mywyd fy hun. Ond mae'r arglwydd wedi dangos i fi mor dwp o'n i, ond mae e hefyd wedi rhoi ail gyfle i fi. Nawr, mae cwpl o gwestiynau yn codi o'r darn yn enwedig o'r beth sy'n digwydd fan hyn. A dwi ddim eisiau osgoi nhw, ond dwi ddim eisiau bod nhw'n dod yn rhyw fath o hobby horses chwaith. Mae yna lot o gwestiynau ynglyn â p'un oedd Jona wedi yn llythrenol marw neu ddim yn un peth i ddechrau. Mae'n sôn bod e'n bod e wedi cyrraedd Sheol, marwolaeth, the realm of the dead, os liciwch chi. A oedd hwnna'n llythrenol neu ddim. Mae yna hyd yn oed lot o gwestiynau yn cael eu codi yn enwedig gan y commentaries ynglyn â ydy e'n bosib, yn gorfforol bosib i rywun fyw ymol pysgodyn am 3 diwrnod a 2 noson ac yn y blaen. Chyfo weithiau, mae yna dim tasiwn i ni golli'r pwynt os i ni'n mynd ar ôl y pethau yma gormod, ond dwi am ddweud rhai pethau. I ni ddim yn edrych ar Jona ymol y pysgodyn fel rhywbeth sydd yn physically possible. I ni'n gweld bod e'n wyrth, darpariaeth yr arglwydd yw e. Mae mor bwysig bod ni'n cofio hynny. Allai'm dweutho chi sawl commentary nes i ddarllen lle oedden nhw'n cyfeirio at rywun yn 1892 nath gael ei lyncu gan forfil a wedyn fel diwrnod a hanner wedyn cael ei boeri mas ac oedd e'n unconscious a felly oedd e dal yn fyw. Felly mae rhaid bod yna rhyw fath o elfen o bosibilrwydd. Na, mae'n wyrth. Mae'r arglwydd yn gallu gwneud pethau sydd ddim yn physically possible. Dyna sydd yn digwydd fan hyn. A mae gwneud e'n rhywbeth llai na hynny yn dirymu gallu Duw. Yn yr un ffordd mae'r arglwydd yn gallu cadw ei fab trwy bod e wedi cael ei groesoelio ac ar y trydydd dydd atgyfodi. Mae e'n wyrth. Yr un math o wyrth yw e. A wnawn ni weld hynny mewn eiliad hefyd. A jyst cael ein atgoffa mae'r arglwydd yn dduw gwirthiau. Dyw'r arglwydd ddim angen esbonio pethau i ni, dyn ni angen plygu i'w fawrau fe. A mae'n bwysig iawn bod ni'n gwneud hynny fan hyn. Nid trio rhesymu fe yn ôl ein deall, scientific ni. Ac yn ail wedyn, wrth ystyried a nath e farw yn llythrenol neu ddim, ydy wedi cyrraedd the realm of the dead mewn ystyr metaphorical neu llythrenol. Dim rili ots, yn syml. Beth allai ddweud yw, dim ond un outcome oedd, oni bai fod yr arglwydd yn amharu. Dim ond un peth oedd yn mynd i ddigwydd, sef marwolaeth. A dyna beth mae Jona eisiau ni wybod. Os byddech chi'n pwysio fi, byddwn ni'n awgrymu falle bod e heb farw.
Mae'n sôn yn adnod 7, wrth iddo fe fod ar fi'n llewygu, mae'n galw mas. Ond beth bynnag yw mae e'n sylweddoli bod e'n cyrraedd pwynt lle dim ond un o gobaith sydd, sef yr arglwydd Iesu. A chi'n gwybod, i ni gyd yn mynd i gyrraedd y pwynt yna. Rhyw bryd yn ein bywyd ni. A pan eich chi'n cyrraedd pan eich chi ar fi'n cyrraedd marwolaeth neu ddim, sa'n gwybod. Ond dwi'n gweddio bydd e'n fian, os nag ych chi wedi cyrraedd y pwynt yna eto, lle chi'n sylweddoli mai dim ond Crist yw ein gobaith ni. Clod i'r arglwydd os ych chi wedi cyrraedd y pwynt lle chi'n sylweddoli mai dim ond Crist sy'n gallu achub. Diolchwch i'r arglwydd bore yma, os yw wedi dod â chi i'r pwynt mae wedi dod â Jona. Os dim byd gwell na cael eich darostwng i'r fath raddau nes bod chi'n sylweddoli, dwi ddim yn arglwydd. Dwi ddim yn teyrnasu. Dwi ddim yn frenin y fy mywyd i. Dwi angen plygu'r arglwydd Iesu. Does dim byd gwell. A felly mae Jona nawr wedi profi'r reality yma a mae Duw wedi ymyrryd. Un pwynt arall dwi eisiau gwneud, adnod 4. Mae adnod 4 yn wahanol iawn yn y Gymraeg i'r Saesneg. Mae'n dweud, fe'n gyrrwyd allan wrth olwg, di nid y darn yna, y darn nesaf. Mae'n gofyn cwestiwn yn y Gymraeg, Bibl Cymraeg newydd, beth bynnag, sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd? Neu, falle'n fwy addas, hynny mi edrychaf eto tuath deml sanctaidd, falle fydde'r cyfieithiad arall fyna. So, einau mae Jona'n dweud, sut allai byth ddod a galw arno ti eto, a dod ac apelio arno ti a daddoli di eto. Neu mae Jona'n dweud, falle'n fwy tebygol, fod Duw wedi fy ngwrtho di, mae wedi danfon y pysgodyn yma'n achub i ac yn sgil hynny dwi'n gallu dod eto. Hynny, dwi wedi cael ail gyfle i ddod ac addoli'r arglwydd. A beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni te yw fod calon Jona wedi newid. Dyw hwn ddim jyst yn reprieve arall. Dyw ddim jyst yn fod Jona wedi cael cyfle arall i allu gwneud beth mae moyn wneud. Na, mae'r arglwydd wedi delio gyda fe mewn ffordd lle nawr mae'n sylweddoli ei ffolineb a mae eisiau byw i'r arglwydd. Mae eisiau gwneud beth mae'r arglwydd yn dweud. Mae'r arglwydd yn cael ei iawn le yn ei galon e. A dyna sy'n bwysig gweld fan hyn. Os chi'n sylwi, wrth fynd mlaen te, o adnod 6 ymlaen, mae'n dweud, eithim i lawr i'r wlad y ceiodd ei bolltau arnaf am byth, eto dygaist fy mywyd i fyny o'r pwll o arglwydd fy niw, pan deimlais fy hun yn llewygu cofiais am yr arglwydd a daeth fy ngweddi atat i deml sanctaidd. A mae'n datgan, y mae'r rhai sy'n addoli ei lunod gwag yn gwadu ei teyrngarwch, ond a berthaf i ti a chan o ddiolch, talaf yr hyn a addunedais i'r arglwydd y perthyn gwaredu. Mae'n cyffesu i ddechrau te, adnod 8, mae'r rhai sy'n addoli ei lunod gwag, hynny yw, yn gwneud ei hunan yn dduwiau, yn gwneud unrhyw beth arall sydd yn eilyn, unrhyw un sy'n dduw ffals, ond ddim yn addoli y gwir dduw, yn gwadu ei teyrngarwch, neu, fel falle byddwn i'n dweud mwy yn y Saesneg, yn gwadu y trigaredd a'r cariad sydd ar gael iddyn nhw. In Saesneg, those who cling to worthless idols turn away from God's love for them. Chi'n gweld y pwynt? Os ych chi'n dal gafael ar arglwyddiaeth yna sydd yn eich hunan, os yw yn insistent fod e'n mynd i fod yn arglwydd ar ei fywyd, dyw e ddim yn gallu profi cariad Duw. Dyw e'n methu profi trigaredd Duw. Mae'r un peth yn wir i bob un ohono ni. Mae rhaid i chi wneud penderfyniad. Os ych chi'n dal gafael mor dyn yn fod yn gapten y llong eich hunan, newch chi ddim gallu dal gafael ar yr arglwydd. Mae wedi cymryd nes fod Jona yn cyrraedd gwaelod y môr mwyn iddo fe alw mas ac eisiau dal gafael ar yr arglwydd. Clod i'r arglwydd doedd e ddim yn rhy hwyr. A clod i'r arglwydd fod e ddim yn rhy hwyr i ni nes fod yr arglwydd yn cael drws trigaredd ar ein bywydau ni hefyd. A felly, ydyn ni yn falle dal gafael ar y cnawd ar fod yn frenin ar fy mywyd i, eisiau arglwyddiaethu ar fy mywyd i, neu ydyn ni gadael fynd mwyn dal gafael ar Grist a profi ei drigaredd. Mae Bible.net yn dweud, mae'r rhai sy'n addoli ei lunod diwerth yn troi cefn ar dy drigaredd di.
A mae'n cael ei adfer i beth te. Beth mae'n cael ei adfer iddo fe? Adnod 9. A berthaf i ti a chan o ddiolch, talaf yr hyn a addunedais i'r arglwydd y perthyn gwaredu. Eto, fi'n credu mae Saesneg bach yn gliriach fan hyn. Mae'n dweud, with shouts of grateful praise, I will sacrifice to you. What I have vowed, I will make good. I will say salvation comes from the Lord. Cofiwch, proffwyd yw Jona. Mae wedi cael ei alw gan Dduw i broffwydo. Be fi wedi dweud fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i wneud e. Fi'n mynd i ddweud, salvation comes from the Lord. Fi'n mynd i gyhoeddi. Fi'n mynd i fod y proffwyd sydd wedi galw fi fod. Ac yn sydyn felly, mae galon e wedi newid. Ble gynt oedd e'n meddwl bod e'n gwybod yn well. Nawr, na, fi'n mynd i ddilyn beth wyt ti am i fi'n wneud. Fi'n mynd i blygu i dewellus ti. Ydych chi wedi cydnabod arglwydd ti'n gwybod yn well. Ym mhob sefyllfa, beth bynnag ti di'n alw fi'n wneud, fi'n mynd i wneud e. Dyna'r sefyllfa mae Jona wedi cyrraedd fan hyn. A bod e'n wneud e yn falch. Gyda chan o ddiolch. Achos mae'n sylweddoli, mae dim ond trwy ras, mae e'n cael bod yn y sefyllfa yna, bod e'n ddilynwr yr arglwydd, bod e'n was i'r arglwydd yn y lle cyntaf. Dim ond trwy drigaredd, mae e hyd yn oed yn cael bod yn rhywun sydd yn tystio ac yn dweud salvation comes from the Lord. A mae'r un peth yn wir i chi a fi. Dim ond trwy ras, i ni'n cyrraedd y pwynt yna hyd yn oed. A felly mae'r arglwydd wedi gweithio mewn ffordd rhyfeddol yng nghalon Jona. Ac yn ola, yn sydyn iawn, mae Jona yn rhan nid yn unig o bwrpasau Duw ar y pryd, ond mae'n rhan o bwrpasau Duw yn y darlun mawr o achubiaeth hefyd. Mae'n bwysig bod ni'n cofio, weithiau chi'n gallu edrych ar hanes Jona, chi'n meddwl, waw, hwnna'n amazing. Ond fi'n credu mae'n o'r pethau mwyaf amazing am hanes Jona yw'r ffaith fod e yna mwyn fod yr arglwydd yn ei ddefnyddio fe fel esiampl o beth fydd e'n wneud pan fydd e'n atgyfodi ar y trydydd dydd. Os newch chi edrych ar Mathew 12, adnod 38 ymlaen, i ni'n darllen hyn. Yna dywedodd rhai o'r ysgrifenyddion a'r Pharisëaid wrtho, athro fe garem weld arwydd gennyt. Atebodd yntau, cenhedlaeth ddrygionus ac aniwiol sy'n ceisio arwydd, eto ni roddir arwydd i fi, ond arwydd y proffwyd Jona. Oherwydd fel y bydd Jona ym mol y morfil am 3 diwrnod a 2 nos, felly y bydd mab y dyn yn nyfnder y ddeiar am 3 diwrnod a 2 nos. Bydd pobl Ninive yn codi yn y farn gyda'r genhedlaeth hon ac yn ei chondemnio hi, oherwydd edifar hasant hwy dan genadwri Jona, ac rydych chi'n gweld yma beth mwy na Jona. Bydd brenhines y de yn codi yn y farn gyda'r genhedlaeth hon ac yn ei chondemnio, oherwydd daeth hi o eithafoedd y ddeiar i glywed doethineb Solomon ac yr ydych chi yn gweld yma beth mwy na Solomon. Nawr ni ddim delio gyda'r ail ddarn, ond jyst edrych ar y darn cyntaf fan hyn. Sylwch beth mae'n dweud. Ni roddir arwydd i fi, ond arwydd y proffwyd Jona. Hynny yw, mae'r arwydd wedi cael ei roi yn barod. Beth yw'r arwydd? Wel, fel y bydd Jona ym mol y morfil am 3 diwrnod a 2 nos, felly y bydd mab y dyn yn nymder y môr. Mab y dyn yn nymder y ddeiar am 3 diwrnod a 2 nos. Felly mae Iesu'n defnyddio'r hanes yma, hanes Jona, fel arwydd sydd yna'n barod, wedi cael ei roi mwyn i Iesu gallu cyfeirio ato fe, mwyn gallu pwyntio pobl at y reality o'r atgyfodiad. Fel y bydd Jona yn nyfnder lleol, bydd yr arglwydd felly yn nyfnder lleol. A mae'n ddiddorol, mae yna sawl person eto wedi, mewn commentaries ac yn y blaen, gofyn y cwestiwn, a di hanes Jona yn llythrenol neu yn parable? Credwch yn y beidio. Ydy yn llythrenol neu ddim? Byddwn ni'n gweud sawl peth am hwnna. Yn gyntaf, mae damhegion gan amla yn feig iawn, yn enwedig ddim yn cael ei dyw'r cymeriadau sydd yn yr damhegion ddim yn gymeriadau hanesyddol, fel arfer. Mae yna exceptions, ond fel arfer.
Ond yn fwy na dim, byddwn ni'n dweud pam fydde Iesu yn defnyddio dameg, rhywbeth sydd yn metaphorical, mwyn darlunio rhywbeth sydd yn llythrennol. A dweud fel y buodd Jona metaphorically mewn bol pysgodyn, bydden ni metaphorically. Felly, yn sicr bydden ni'n dweud fod yr hanes yma wedi digwydd yn yr un ffordd yma yr atgyfodiad yn hanesyddol wrth gwrs. Ond beth sy'n bwysig gweld fan hyn yw sut mae'r arglwydd yn defnyddio yr hanes yma, fod yr hanes yma wedi cael ei roi ni, nid yn unig mwyn delio gyda y morwyr a gyda Jona a pobl Ninive ar y pryd, ond hefyd mwyn cyfeirio pobl at yr arglwydd Iesu. Mwyn cyfeirio pobl at beth mae'n mynd i wneud, mwyn cadarnhau pwrpasau a chybol Duw. A mae'r un peth yn wir, nid unig ar gyfer Jona, ond sawl hanes arall yn yr Hen Testament. Na i jyst sôn am yr Exodus enghraifft. Exodus chi'n cofio'r hanes fi'n siŵr, maen nhw'n bwyta cigoen, maen nhw'n rhoi gwaed ar y pist, ac yna maen nhw'n cael eu hachub rhag angel marwolaeth. Mae hwnna yn dystiolaeth ac yn amlygiad o goniant a gras Duw ar y pryd a cadwedigaeth Duw ar y pryd, ond mae hefyd yn ein pwyntio ni at reality cymaint mwy, sef fod yr arglwydd wedi darparu oen, a mae gwaed yr oen yn ein gorchuddio ni ac yn ein cadw ni rhag marwolaeth ac yn rhoi dihangfa i ni i'r wlad sydd i ddod. Yn yr un ffordd yma edrych ar hanes Jona yn troi ein golygon ni nid yn unig at fawredd Duw yn y cyd-destun yma, ond at fawredd Duw, nid yn unig yn cadw Jona te, ond hefyd yn danfon ei fab ei hun i fod yn nyfnder y ddeiar yn ei gorff am drydiau ac ar y trydydd dydd bod e'n cael ei atgyfodi. Angweddi fi yw, wrth i ni edrych ar yr Hen Testament, a nid yn unig yn Jona nawr, ond yn gyffredinol, fydd ar ôl dydd yn ein bywydau ni'n ddefosiynol. A byddwn ni'n gweddio, nid yn unig dangos i mi dy ogoniant wrth edrych ar sut ni'n edrych ar Jona, neu beth bynnag arall ych chi'n edrych arno yn yr Hen Testament, ond dangos Grist i fi arglwydd. Dangos i fi sut mae hwn yn pwyntio ni at yr arglwydd Iesu. Achos yn cymaint o'r Hen Testament, mae e'n danfon ni at Iesu. Mae e'n gysgod o'r hyn sydd i ddod, neu'r hyn sydd nawr wedi dod trwy Iesu Grist wrth gwrs. A felly jyst gweddiwch, jyst anogaeth really, gweddiwch y bydd yr arglwydd wrth i ni edrych ar Jona, bod ni'n cael ein cyfeirio at Grist, bod ni'n edrych tu hwnt i Jona ac yn gweld, yn rhyfeddu ar y wyrth yma. Mae e'n wyrth fod yr arglwydd yn clywed cri Jona a fod Jona yn cael ei achub mwyn bod wedyn yn genhadwr i bobl Ninive. Mwyn bod pobl Ninive yn cael profi tregaredd Duw. Wel i ni ni'n rhyfeddu gymaint mwy fan hyn bod hwn yn gysgod o fod Crist wedi cael ei groeshoelio, wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, mwyn fod ei neges ei efengil yn arwain at tregaredd i ni. Dyna sydd yn rhyfeddol. Mae yna ddiwygiad yn mynd i ddigwydd yn Ninive, byddwn ni'n gweld hynny nes ymlaen. Ond mae yna ddiwygiad gymaint mwy wedi digwydd trwy achubiaeth Crist Iesu ar ein cyfer ni. Felly, clod i'r arglwydd am y ffordd mae e'n pwyntio ni at Iesu Grist, gweddiwch y byddwn ni'n effro i hynny, a clod i'r arglwydd am ein unig obaith Crist Iesu. Ein unig obaith am drigaredd, ein unig obaith am fywyd gyda'r arglwydd a bywyd iawn gyda'r arglwydd. Ydyn ni wedi derbyn? Ydyn ni wedi plygu? Pwy yw capten y llong yn eich bywydau chi y bore yma? Wrth i ni ddod at y swper nawr, mae'n bwysig iawn wrth gwrs bod ni'n gofyn y cwestiwn yna. Ydyn ni wedi dod a plygu glin i'r arglwydd? Ydyn ni wedi profi'r arglwydd a trigaredd yr arglwydd? Neu ydych chi dal yn arglwydd ar eich bywyd eich hun neu'n ceisio aelunod eraill falle? Dewch, plygwch, derbyniwch Grist. Galwch mas arglwydd achub fi. Ac os ydyn ni wedi, ni'n gallu dathlu sut mae hynny wedi digwydd trwy aberth Crist yn ein lle ni, ein mwyn ni y bore yma, mwyn ei enw. Amen.